Phim Nyuj Vais los mus coj tub me. Xws li tias ob hnub tas mus los no xwb nyob rau ntawm peb zos uas yog nyob ntawm xeev ntawm no, muaj ib tug kwv tij nws tau mus tso tsheb rau Suav nyob rau puag tom Looj Ceeb es nws tau mus raug ib tug dab phim nyuj vais nyob rau tod. Ces yog li no, tus dab phim nyuj vais no thiaj txia los nrog nws tham thiab. Tsis tas li ntawd los nws los txog tsev, muab nws mooj nws los txog tsev ces yog li no, nws nrog nws tus poj niam pw ib chim tsaus ntuj, ces nws cia li khiav lawm, khiav tib tug taw liab muab ris tsho hle tag ces nws cia li khiav lawm li. Es yog li no, kuv tus txiv ntxawm nws thiaj li mus ua neeb kho thiab mus fiv yees, ces nws tus dab phim nyuj vais ntawd nws thiaj tau rov qab los. Ces yog li no, tau paub hais tias dab phim nyuj vais los coj los nws twb hu rau tus txiv ntxawm no saib, ces nws twb saib pom tias ib tug phim nyuj vais los mus coj nws lawm. Ces yog li no thaum no thaum nws tau ploj hnub ntawd tsaus ntuj lawm ces lawv thiaj tuaj fiv yees. Ces yog li no, tus kwv tij no nws thiaj li mam rov qab los uas yog tub me no nws mam rov qab los no na. Mas xws li tias ntawm no, tus tub me ntawm no mas lub hnub nyoog ntshe twb yog 40 tawm xyoo ntawd lawm, twb yog ib tug neeg paub tab paub qab tau xaus lawm no na. Ces yog li no, kuv thov coj caw tag nrho ib tsoom me niam txiv txhua leej txhua tus thiab es peb los mloog hais tias thaum pib mus txog thaum xaus nws zoo li cas na. Tsis pub kom nkim lub sij hawm thiab peb mus mloog raws li nram qab no. Ces kuv muab piav kiag thaum nws npais ua zog nyob rau tom Looj Ceeb los mus na. Ces yog li no, thaum no tus kwv tij uas yog tub me ntawm no, nws kuj muaj poj niam me nyuam lawm thiab, nyob rau ntawm xeev Khuam nyob rau ntawm peb lub zos ntawm no thiab. Ces yog li no, lawv kuj yog ib txhia kwv tij los nyob rau los sab Luam Phab Npas tod los no na, tsis paub tias lawv tias lawv los sab tod los no xwb, tab sis mas tsis paub tias lawv los qhov twg los. Ces yog li no, thaum no nws kuj yuav tau ib lub tsheb thiab, tab sis mas tsis muaj hmoo ces lub tsheb ntawd los kuj raug ib tug kwv tij muab nyiag thiab, tab sis mas kuj ho muaj hmoo thiab, nws kuj rov qab mus pom tus kwv tij ntawd ces rov qab muab lub tsheb cab tau los lawm. Ces yog li no, thaum no nws thiaj li tsis muaj nyiaj siv ces nws muab nws lub tsheb muag lawm. Ces thaum nws muab nws lub tsheb muag tag ces nws muab nws cov nyiaj siv tag li lawm thiab. Ces nws thiaj tau mus tsav tsheb nyob rau puag tom nim no Looj Ceeb no na, vim tias lawv Suav ua kev nyob rau tom sab Looj Ceeb tod. Ces tej zaum nej yeej paub tias cov neeg mus ua kev los tias mus tsav tsheb ua Suav zog nyob rau tom Looj Ceeb coob heev na. Ces yog li no tus kwv tij uas yog me ntawm no nws thiaj tau mus tsav tsheb puag tod. Ces thaum nws mus tsav tsheb tod ces nws twb mus raug tus dab phim nyuj vais rau tod lawm na. Nws hais ces muaj ib tug txia ua ib tug nplog los ntag, txia ua ib tug nplog los nrog nws sib tham, yeej los nrog nws sib cav li ntag no ne. Mas tus nplog ntawd mas yog tus thaub laus xwb, yog tus thaub laus xwb, cas ua cas hnub ntawd nws nyob nyob lawv twb mus tsav tsheb thauj khoom thauj av tag lawm, ua cas nws nyob nyob ntawm tsev ua cas pom thaub nplog haus tib tug luam yeeb tuaj nrog nws tham li no na. Ces yog li no thaum no nkawd sib tham me ntsis xwb ces ua cas tus nplog ntawd txawm tawm plaws nraum zoov lawm. Ces ua cas nws sawv tsees mus saib ces tus nplog ntawd tawm plaws nraum zoov xwb ces ua cas ploj ntais twg li lawm no na. Ces thaum no nws mus nrhiav tag ib cag ib ncig ntawd tsis pom tus nplog ntawd li ntag. Ces thaum no mas tus nplog ntawd los mas tus nplog ntawd los thov luam yeeb haus xwb no na. Los thov luam yeeb haus xwb ces tus kwv tij ntawd txawm hais tias nws tsis tshuav luam yeeb lawm no ces nws tsis muab luam yeeb rau tus ntawd haus no no na. Ces yog li no thaum no nws kuj xav tias ua cas leej twg yuav ceev tau npaum no nyuam qhuav ploj ntais xwb cas kuv tawm plaws tsis pom li lawm. Es yog neeg los yog dab los yog dab tsi li. Mas nyob rau hnub ntawd mas nws hais tias ntuj pos huab no thiab os. Mas qhov teeb meem no mas twb yog nws qhia kiag ntag na, nws qhia rau kuv kiag ntag os. Ces yog li no thaum no nws thiaj tau los mus tsev no, nws thiaj tau los puag tom tsev no. Ces thaum no nws twb rov qab los tom tsev no lawm ces nws thiab nws tus poj niam nkawd Xyov txawm tias mus dab tsi no na, zoo nkaus tias mus hav yos hav zoov no, ces nws tseem coj tus tub me ntawm no, tseem coj nws tus poj niam thiab nkawd mus yos hav zoov no. Ces nkawd mus txog ib lub hav ces tus tub me ntawm no yeej hais rau tus poj niam tias kom nkawd nkaum zoo zoo es muaj leej twg tua nkawd li ntag no na. Es kom nkawd hle ris tsho liab qab ploog ces kom muab ris tsho ntsaws rau saum lub hnab ces liab qab li ntawd es kom nkaum twj ywm zoo zoo ces tsam ib pliag zog lawv tua raug no na. Ces nws txawm ua ntawd lauj, txawm ua niag tsis meej pem li ntawd li lawm ntag. Ces niag poj niam tias koj pheej hais kom wb ua dab tsi li no? Ces niag poj niam hais li ntawd no na. Ces yog li no thaum no ces nws hais li ntawd ces ua cas ib me pliag zog ua ib me chim ces ua cas nws tsim los no na, nws tsim los ces nws hais rau nws tus poj niam, tub me tus poj niam tias ua cas nkawd ua ntawd. Ces nws mam li qhia li ntawd na. Ces thaum no nws twb nyuaj siab lawm ces nws los txog tsev, ces nws mam li hu rau kuv ib tug txiv ntxawm, ces kuv ib tug txiv ntxawm mam li saib tias nws mus raug tus dab phim nyuj vais nyob rau tom Looj Ceeb tod lawm es tau nrhiav ib thaj neeb kho thiab ib tug npua dawb coj los kho no na. Ces yog li no thaum no ces nkawd mam li hais li ntawd, ces nkawd kuj tsis tau muaj siab kho thiab, ces nws kuj rov qab mus ces na, nws kuj rov qab mus ces thaum mus ces nws nyob ob peb hnub ces nws rov qab los. Nws rov qab los tsev, nws kho kho siab tas zog li ces nws rov qab los tsev no no na. Ces yog li no thaum nws los txog tsev ces nws thiab nws tus poj niam nkawd nim no mam hu xov tooj tuaj mus rau tus txiv ntxawm no saib dua ces nws saib hais tias raug tus dab phim nyuj vais nyob tod lawm mas kav tsij ua neeb kho xwb. Yog tsis ua neeb kho ces kom txhob mus rau tod dua lawm no na. Ces yog li no thaum no na, thaum no ces tsis paub tias yog vim li cas, nyob rau hmo ntawd kiag xwb saib tag li ntawd ces ib me chim tsaus ntuj, nkawd tseem los pw xwb ntag. Ces ua li cas tsaus ntuj ib pliag zog cas nkawd pw pw ces ua cas tub me cia sawv tsees, ces cia yuav muab nws tus poj niam ntaus li no na. Ces nkawd sib cuag sib cuag ces tus poj niam dhia dhau nraum zoov ces thaum no ces tus tub me ntawm no nws cia li hle ris tsho liab qab ploog ces mus tib tug zoo ntawd lawm li ntag. Ces ntshe phim nyuj vais los coj los yog ua cas li ntag na. Ces yog li no nws cia ploj tau plaub ob hnub peb hnub ces cov neeg nyob rau ntawm peb lub zos ntawm no lawv mus nrhiav kawg nkaus tsis pom li na. Lawv mus nrhiav kawg nkaus tsis pom li ces lawv yeej txhawj kawg nkaus li thiab. Ces lawv mam rov qab tuaj mus rau tus txiv ntxawm. Kuv tus txiv ntxawm ntawd nws saib dua thiab nws pab ua lub fiv yeem pov. Ces yog li no thaum no nws nyuam qhuav fiv yeem pov, vim tias nws fiv yeem no mas fiv ib tug npua dawb thiab no na. Fiv ib tug npua dawb, yog tias los ces mam yuav ib tug npua dawb coj los pauj no. Ces yog li no thaum no ces mam li ua no ces twb tau ob hnub tom qab twb tsis pom li na, lawv twb nrhiav tag hauv zos xeev ntawm no los yeej tsis pom li. Ho lawv rov qab hu rau ob tug kwv tij nyob pog tom Looj Ceeb los yeej tsis pom li no na. Ces thaum nws fiv yeem tag li ntawd ces tau ob hnub tom qab ces ua cas nyob nyob cas nws cia li nyob tom nws tus tij laug lawm xwb. Nws tus tij laug ntawd mas nyob tom xeev, nyob tod na, nyob tom xeev es tom Mees Khun tod no na. Ces ua cas nyob nyob nws cia li los tshwm tod li. Ces yog li no thaum no ces tus txiv ntxawm thiab lawv thiaj mam tau sib tham, uas yog tus tub me tus poj niam nws thiaj mam tau hu rov qab tuaj saib tias yog vim li cas. Ces yog li no, nim no tus txiv ntxawm no mam tshawb pom tias yog li tej zaum nej los nyob rau ntawm no ntshe tej zaum nej khaws tau los yog tias nej tau ib yam dab tsi khoom dab tsi lawm. Ces yog li no kuj ob hnub es thaum lawv los pib los ua tsev nyob rau ntawm peb zos ntawm no tom ntej tod ces lawv kuj pom cov niag lub npib na, pom lub npib, pom lub nyiaj, pom lub nyiaj es yus muab plab tej los yog yus ua ntxhias tej ces muab khwb yus ntawd no na. Ces yeej pom lub ntawd ces khaws tau ib lub ntawd. Ces tus txiv ntxawm no saib ces nws tseem tshuav peb choj nkaus no na, peb choj uas yog cov nyiaj ntawd tab sis mas nws nyob nram hav zog lawm. Ces yog li no nws nyuam qhuav khaws tau ib lub xwb ces twb tau pauj ib tug npua dawb lawm no na. Ces yog li no thaum no ces tus txiv ntxawm uas yog tub me no nws twb los mus nyob rau tod lawm ces lawv mam li hu xov tooj, ces lawv mam rov qab mus thauj nws los no na. Ces yog li no thaum no los txog ces nim no lawv thiaj li mam li mus hais kom tus txiv ntxawm no, kuv tus txiv ntxawm no nws tuaj pab pauj lub yeem thiab. Ces yog li no tus txiv ntxawm no mam li tuaj pauj lub yeem uas yog tus dab phim nyuj vais los muab coj. Ces thaum no ces lawv mam mus sib tham, sib qhia qhia ces teeb meem yog vim li cas tiag tiag. Ces yog li no mus txog ces tus uas yog tub me no thiaj mam qhia na, nws thiaj mam li qhia tias nws pais pog tod ces nws pom ib tug nplog thaub hlau nplog los thov lub yeeb haus thiab nws nrog nws tham ces cas tawm plaws nraum zoov ces tsis pom li lawm. Thiab tsis tas li ntawd los ua cas nkawd mus yos hav zoov puag sab nraud, vim tias nyob rau ntawm xeev ntawm no mas tsis muaj chaw yos hav zoov li lawm na, ces lawv yeej mus yos hav zoov deb deb xwb. Ces ua cas nkawd ib khub niam txiv mus yos hav zoov los nkawd cia tias tsam muaj dab tsi tua nkawd thiab. Ces nyob nyob ces tub me cia li sawv mus tib yam tib tug niag, mus tib tug neeg nyoos li ntawd li lawm. Ces yog li no kuj muaj txoj hmoo ces tus txiv ntxawm no tuaj mus fiv lub yeem, ces phim nyuj vais thiaj mam rov qab xa nim no tus tub me no los rau tom nws tus tij laug, ces lawv thiaj mam li tuaj pauj lub yeem na. Ces tus txiv ntxawm thiab tus tub me ntawd thiaj muab nkawd qhov teeb meem uas yog phim nyuj vais coj tub me no muab rau kuv tham na. Mas qhov no tsis yog dab neeg tsis yog neej neeg, no mas yog tshwm sim tiag tiag, nyuam qhuav tshwm sim dhau kiag ob hnub tas mus los no xwb. Lub xyoo no kiag xwb ntag, lub xyoo no ob hnub kiag ntawm corona nrov nrov ntawd xwb na. Ces yog li no qhov teeb meem no ces tsuas los xaus li no xwb. Es qhov teeb meem no yog qhov teeb meem txaus ntshai kawg nkaus li. Es tej zaum tos ho ntseeg los yeej vim yog tias kuj fiv lub yeem thiab ces nws kuj rov qab los lawm. Yog tias txhob muaj lub yeem pov ces tej zaum ntshe nws twb mus tib tug neeg nyoos li ntawd lawm los kuj tsis paub na. Vim tias tus txiv ntxawm ntawd saib mas nws raug tus dab phim nyuj vais ntawd yog tus dab poj niam no na, ces tus dab hluas nkauj ces nyiam nyiam nws no, ces thiaj li los coj nws mus lawm xwb no na. Ces yog li no nws thiaj tuaj ua neeb quas thiab muab nws pauv npe pauv xeem tag, muab mus rau ib tug kwv tij huas. Ces yog li no nws thiaj tsis pub mus ua zog rau puag tod lawm. Ces ob hnub no nws thiaj li niaj hnub nyob hauv tsev lawm xwb no na. Ces yog li no qhov teeb meem no mas yog qhov txawv kawg nkaus li na. Twb xav tias tsis muaj phim nyuj vais lawm no ua li cas tus txiv ntxawm no nws kuj tseem tshwm sim li no thiab. Ces yog li no es kuv muab coj los tham lo lus caij lub nyoog nyob rau saum huab cua los yog tias saum YouTube no rau peb mloog ua kev kawm los thiaj ua kev paub thiab. Es yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws li na, tus txiv ntxawm no nws tseem muaj txoj sia nyob. Tam sim no nws kuj nrog peb nyob ib ze ib zog thiab. Ces yog li no tam sim no nws kuj tseem niaj hnub nyob xwb vim tias nws raug ib zaug li ntawd los ces ob hnub no ces nws tseem nyob tsev xwb, nws yeej tsis mus dab tsi li no na, tus txiv ntxawm uas yog tub me ntawd na. Ces yog li no qhov teeb meem no ces tsuas los xaus li no lawm xwb es peb mam sib ntsib nyob rau zaj tshiab uas txuas ntxiv tom ntej no.